Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita yang mewakili Bapak Bupati, dalam hal ini Bapak Staf Ahli di bidang Ekonomi dan Keuangan Kabupaten Wajo. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo. Beliau adalah Ketua Komisi 2. Yang saya hormati dan saya muliakan Al-Mukarram Bapak Al Ustaz Mirudin Mustafa yang sempat hadir bersama kita, terkhusus kepada seluruh panitia masjid, panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj, ibu-ibu majelis taklim, para tokoh masyarakat, tokoh agama, dan juga alhamdulillah di tengah-tengah kita hadir Bapak Camat. Alhamdulillah, seluruh tamu undangan tanpa terkecuali yang semoga semuanya dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sininna ata mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engkae hadir ri lalenna iya wenniewe, sukkuruki maraja, terutama masyarakat yang di sekitar sini, nasaba magai masjid kita ini ternyata baru diresmikan untuk lantai dua. Jadi, makanja degaga tiang tengngana, degaga nonroi sanre tauwe. Pak, biasa tu masigi e ko mega tiang tengngana, ko manengi ro sipulung. Jadi, mudah-mudahan napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, niala bola onrong makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Magi masigi e napenting yonroi beribadah, terutama massempajang parellu. Nasaba iyaro masigi e, Pak, biasa aman. Nasaba engka haddesa, walaupun nanti berdebat ulama, makkeda iyako engka bola, engka patung okko tu ilalenna, maka malaikat rahmat tidak akan naik. Nassabari iyako masigi degaga patunna, de'to gaga gambara-gambara makaleleang. Termasuk sebenarnya mega bola itu ada hal-hal seperti itu. Mega to tu biasa bola engka ranja-ranja biccu'na. Ah, iya. Jadi, iyako meloki amang massempajang, laoki masigi'e. Nomoro dua, barakka'na tu bere jama'e dihisab berkelompok. Jaji, namo mariawa-riawa madodo-dodo paringerratta massempajang, narekko engka okko tu matanre standarna, engka barakka ilolongeng. Tapi iyako cadiddimi, yacculeang alewe, biasani tu de namakanja. Kemudian, barakka'na tu masigi yonroi massempajang, Padahal maderri tu jaji sempajang sunnae ko tokko masigi massempajang parellu. Tapi iya kokkui bolae maderri tadde sesa sempajang sunnae. Bahkan maderri ladde sempajang parellue na malessi, de napada ko masigie. Nah, makanya tapakkegunai ye supaya mannennungengngi amala madecenna tau massumbangnge. Sibawa assumbangngi supaya iya masigi'tae majato je tu masigi'e ko pajai makkinreng. Atapakkinreng mui matteru. Makanja tu ko masigi nengka inrenna. Nasaba iya nassumbang tauwe, iyanatu tau wajareng inrenna Puang Allah Ta'ala. Tau makkue tu, Pak, Bu, ijanci akan dibayarkan utang-utangnya kelak di hari kemudian. Jadi, iyatu ampai panitia berhasil narekko makkinrengi masigi e ko nabangungi. Nah, iya. Yo poko madda 7 juta i saldona, iyanatu panitia matu laipeppe ulunna. Istilahnya gorotta makkeda, de'sa na makkeda calla magai, tapi amanahnya orang tidak dia jalankan. Nasaba iyaro passidekkae sumbangengnge okkoe masigie melo'i bermanfaat supaya mannennungengngi appalanna. Nah, makitu. Jadi, alhamdulillah panitiata makkeda mega inrenna, sitongenna de na mega. Iyami namaega narekko cadiddinna-mi panitiae melo wajai. Tapi salama kita menyatu, massidekka dan akan tertutupi. Nasaba magai, okko matiro lete dalle'e nataro Puang Allah Ta'ala. Dua aga-aga parellu upapahangiki ri lalenna yasengnge sempajang. Nomoro siddi, kegae je ro sitongeng-tongenna yaseng sempajang. Yang kedua, magi na to massempajang. Ini nasaba, iyako to mabbicara agama, makkeda namakamo ega pakkasiwiang, tapi magi nengka siddi ibadah khusus. Makanya itu ko to massempajang makkeda, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Sitongeng-tongenna sempajakku, jadi salat itu beda. Nappa engka makkeda, "Wa nusuki," nusuk. Yasengnge nusuk pakkasiwiang. Itania sempajang. Tapi iyaro sempajangnge masuk nusuk, cuma dia nusuk khusus. Makkoiye. Iyaro pakkasiwiangnge biasanna dena mega tujuanna. Misalna passidekka, tujuannya adalah tolak bala. Tapi iya sempajangnge maega memang tu nonroi makkenna, mega nonroi lao. Nomoro siddi passussu dosa. Ijennie tania pattutu dosa. Iyako istighfar pattutu dosa. Nasaba istaghfara itu menutup. Jadi, Pak, mega tu tau salah-salah paham, nasengngi alena esso-esso toba, padahal esso-esso istighfar. Jaji, dena iya manenna tau istighfar e toba, tidak. Jaji, liangngi toba, liangngi istighfar. Iyako istighfar menutup. Iyako toba kembali. Makanya bahasa Arabnya itu taba yatubu taubatan. Rewa. Jadi ko mallalengngi natakko tassalaki malenceng. Iyana riaseng ko to rewa lokkoro mingngerangngi laletta tassala, iyana riaseng taubat. Taba yatubu taubatan, kembali kenroki sala. Iyanatu ampai sitongenna narekko to toba, laingngerangngi kenroi tassala. Iya kiruntu'ni makkeda, "Oh, iya dosaku e." Kemudian kita membaca istighfar supaya tertutup, na de nakkasolang. Jadi beda tu istighfar, beda toba. Mega tu tau nasa iya ko makkedana, "Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim," toba na, padahal tidak, dia cuma istighfar. Iyaro sempajangnge de natutu'i dosa, iya istighfar e natutu'i. Akkalebarakenna, narekko marokiki okko kertasae nengka tulisang sala, malaki tip X, nappa itip X. Iyaro oki e de nateddeng, engka mui cuma ditutup. Begitulah fungsinya istighfar. Paham ya? Jaji dosa engka mui taccata, tapi de nalegga. Sama tadi tip X, makanya istighfar itu menutup. Lai tempele'ni. Supaya magai, nasaba kapan dia nampak, weddingngi mendatangkan bala atau kemurkaan Allah, sehingga kita istighfar. Tapi iya sempajangnge de natutu, naleggami mattoi. Makanya yang dipakai dalam sholat itu al-afu. Allahumma innaka afuwun karim, biasa dibaca kalau Ramadan. Nasaba iya tu ramalangnge palleggami metto, passussu dosa. Makanya orang yang sudah berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan, iya ko labai ramalang pada ko massui pole ri wettanna indona. Bersih. Eto? Makanya, iya tau massempajangnge, ileggami metti dosana, kenri ilegga, engka tu paddoangenna. Rabbi gafirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Nah, di situ. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyaro ummakku narekko melo illau massempajang, nalai Puang Allah Ta'ala dosana purae najama, napatadangngi ko salengkana sibawa ulunna. Iyako rokoi sibawa suju ilaleng sempajang, taddennai dosana pada taddenne'na daung-daungnge pole ri takkena ajue. Iyatu ampai narekko tau mabiasa massempajang, iya nadapi wettue pasti matana pappeneddinna, samanna engka beban. Tapi iya napura massempajang, samanna maringeng nasedding. Itu tanda bahwa dosa itu sudah lepas. Itu hikmah. Kemudian yang kedua, magi na to massempajang. Iyaro sempajangnge tania ibadah baru. Sininna nabie massempajang maneng. Akan tetapi, sempajanna Nabitta adalah kumpulan, menurut sebagian ulama, kumpulan dari sholat semua nabi. Jadi, nala manenni Nabitta sempajanna sininna nabie, nasaba dari langit pertama sampai langit ketujuh, wettunna ipammeraja Nabitta, siruntui. Mulai dari Nabi Adam, Nabi Isa, Nabi Idris, Nabi Nuh, misalnya Nabi Ibrahim, kemudian Nabi Musa, siruntu. Magi nipasiruntu, selain Nabi mengambil ilmunya, juga Rasulullah mengambil sholatnya. Iyanaro sempajang ijamai di lettu iya essoewe, nassabari makkedai Nabitta, sholat yang dikerjakan umatku adalah kunci keselamatan. De mettotu gaga nabi wedding mabbere syafaat ko esso ri monri, kecuali Nabitta. Walaupun Nabi Musa didatangi, Nabi Ibrahim didatangi, Nabi Ibrahim tidak mampu, nasaba pura mabbelle. Bellena Nabi Ibrahim tania belle-belle tongeng, pada idi. Ya Nabi Ibrahim, nateki di bainena, siwali gandum, siwali bainena. Apa iyaro rajae, de sisaha namelo ko botting tauwe, na de dilaporo. Jadi sebelum mappabotting tauwe, lapor iyaro makkunrai melo botting. Iyaro napoji, alena tu baine. Nah, sehingga Nabi Ibrahim istrinya sangat cantik, sehingga maka pasti nala baine iya ko nabotting. Napassui saliweng kampong, tapi okki perbatasannya runtukan. Okkoniro makkutana petugasnya, makkeda aga muteke, naseng gandum. Padahal engkai bainena siwali. Di situ kebohongannya. Gandum memang siwali. Kemudian setelah iruntu bainena niala ditanai, makkeda niga iye, naseng padakkunraikku. Karena innamal mu'minuna ikhwah. Okiro. Bellena sanre okko tongengnge, tapi itu dianggap sebagai kebohongan. Jadi, iyatu tau matanrewe kedudukanna cedde bawang tassala kesalahan. Yoko ko tau masala, Pak, namo sala de to didapang. Ina tu ampai makkedaka, iya ko paccama minnau manu terkenal. Tapi iya ko bali bolata minnau manu, namo sapi minnau de to. Apalagi ko Pak Ustaz minnau sandala, terkenal ladde. Magai? Karena kedudukannya sehingga dia bisa jatuh. Begitu juga dengan Nabi. Nasaba iya tu ko masyarakat, iyanatu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko nalekko kedudukan masyarakat e, hati-hati to. Nasaba magai, iya matotu buakko mati. Maka engkau tidak apa-apa, tidak dikenal di bumi, yang penting kau masyhur di langit. Engka tau makkotu, Pak, yang nggak biasa nih, tapi dia dekat dengan Allah. Setiap malam dia bangun tahajud, Setiap malam dia mengeluarkan membaca Al-Quran dan zikir. Iya tu tauwe dikenal di langit, tapi tidak dikenal di dunia. Mega tau makkotu, jadi aja tacapa. Mega tau makkoro, Pak, Bu, tengah malam kadang dia bangun menangis, ibadah dan bertaubat kepada Allah. Tapi tidak dikenal, dianggap mi tau biasa, hati-hati. Sampai-sampai saya sering ceramahkan itu, Pak. Saya itu selalu memperhatikan orang gila. Jadi, ya, kau tau jangan pasti perhatikan. Saya tidak lihat sembarang itu. Kadang-kadang saya memperhatikan, mulai dari cara jalannya sampai dia cara memandang, karena gurutta makkeda, salah satu ilmu tasawuf yang paling tinggi adalah belajar pada orang gila. Magai, iya tu tau jangangnge, maderri ciceng manre dalam satu pekan. Kemudian makanan yang dia makan adalah anre nanre tauwe. Yang dia minum adalah air comberan. Kadang malawati waktu minum. Tapi dia tidak pernah sakit perut dan tidak lapar. Padahal dia hanya sekali makan dalam satu pekan. Magai, nasaba engka barakka tama ku watakkale. Kalau secara akal sehat itu mustahil, tapi dalam ilmu hakikat itu bisa. Nasaba magai, iya ko napabbarakka Puang Allah Ta'ala, namo ciceng mite manre 40 hari begitu. Nasaba pura nates Hujjatul Islam Imam Ghazali, 40 hari, 40 malam tidak makan dan tidak minum, tetap tubuhnya segar. Itu Imam Ghazali, tapi dia lakukan zikir. Zikir apa? Makanya nanti di akhir zaman, kata Nabi, orang akan ketika paceklik datang, maka orang akan kenyang hanya dengan zikir. Ya, betul lagi pagi ya, ro, kalau lomang itu barakka, ya, zikir. Tapi, ya, ko mega mopi anrewe, itu belum tebus. Itu ada memang kajian khusus, tapi saya tidak terlalu jauh ke sana. Kemudian, magi na to massempajang, Pak Ustaz? Sitongenna, iya tu alewe sempajang. Iya ko tasawuf, pahakikat, tomatoatta riolo na napala-pala. Alifu tettong, ha roko, mim sujud, dal kuda. Kan begitu. Iya ko tettongi alifu, iya ko roko hurufu ha, iya ko sujudi mim, iya ko tudangi dal. Jadi berdiri itu alif, itu adalah alif, ha, mim, dal. Tulisannya adalah Ahmad. Itu Nabitta. Makanya Ahmad itu adalah Rasulullah, Nur Muhammad itu. Jadi, iya tu tau tettongnge massempajang sibawa roko'e, suju'e, sitongenna, dia mempertemukan dirinya dengan hakikatnya, Nur Muhammad. Jadi, itu massempajang. Makanya itu sempajang tettong, roko, sujud, dan duduk. Kemudian, iyaro alifu e, Pak, sebenarnya kan berdiri. Yang ipalo'opi ajjajangetta, api, angin, wae, tanah. Itu juga masuk empat unsur. Betul? Tapi mega tau makkeda kaliru, tidak. Iya tu ipancaji unsurta dari situ. Engka unsur api, engka unsur tanah, engka angin, engka wae. Tapi makkeda mapa de'ga tanah, Pak Ustaz? Pada ko to makkibua roti, to mala tarigu, golla kessi, mantega sibawa tello. Nappa ibalender. Pura ibalender mancaji roti. Tadde tellona, tadde tarigunna, nasaba mancaji roti. Begitu ketika manusia menyatu, unsurnya ada empat, tapi dia tidak nampak. Oke, itu sitongenna. Jadi, iyaro sempajangnge sitongenna Nuru Muhammad. Iya ko massempajangngi te, yasengngi tau. Nasaba iya yasengnge tau, iyanatu Nuru Muhammad. Yasengngi rahasia ko ki watakkalewe. Jadi, iya tau de nassempajang, tania tau tu. Iya. Apa iya tu idi watakkale, tubuh kassara, pole ko tanae, mana empat unsur. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to nappasa, engka to ruh. Iya ruhe nabagi tau panrita, walaupun nanti banyak versi. Tapi ada ulama yang bagi empat, tiga, ruhul idafi, ruhul qadim, ruhul hayat. Nah, iyanaro nabage. Kemudian iyaro idi engka yaseng ruh na tellu. Kemudian engka yaseng ruh, yasengnge nappasa, nyawa. Jadi watakkale, tubuh kassara, rahasia, Nur Muhammad, nappasa iya mallusuewe. Kemudian ada ruh, yang tiga ruh itu tadi. Yako matinroi ke ruh idhafi yang diangkat. Makanya itu tau matinroe masih bisa bermimpi. Naita alena lettu Jakarta, naita alena rewe, padahal 5 menit matinro. Seperti itu. Tapi dari sinilah ulama kadang pakai, ada rahasia-rahasia di dalam itu. Sampai-sampai biasa tau panrita bisa komunikasi jarak jauh menggunakan ruh. Sebenarnya itu bisa. Kita lagi sekarang pakai komunikasi HP. Itu bisa komunikasi jarak jauh dengan melihat muka. Namanya video call. Kemarin malam saya bahas di masjid dekat As'adiyah, iya, Lapong Koda. Jadi itu ilmunya. Tapi sitongenna tau panrita, karena matandai nur yang diberikan oleh Allah, nasaba sininna tu ibadah cahaya mana? As-salatu nur, wal malaikatu nur, nuru Muhammad, Allahu nurus samawati, al-wudu'u nur, al-ilmu nur, Al-Quran huwa nur. Jadi cahaya mana? Makanya dari situ ketika orang masuk ke dalam surga, kan ditanrai, di depannya kata Nabi, di belakangnya kiri kanan itu bercahaya. Berarti aga ni pasipulung? Kan cahaya mi to? Berarti cahaya ni melo ipasipulung maega supaya kita bisa selamat. Kenro ilolongeng cahaya, Al-Quran adalah cahaya, salat adalah cahaya. Nasaba iya tau massempajangnge pasti baca Quran. Az-zikru nurun, iya sikkirie cahaya. Nasaba ise'na sempajangnge dua. Narekko masalah lafaz, iyanaritu baca sibawa paringerang. Iya kigettengngi lokko lahiriae, baca Quran sibawa sikkiri. Iya kipatamai okko hakikie, paringerang sibawa gerakan. Tapi kegana sempajang? Iya garo tattongnge roko'e sujud yaseng sempajang atau paringerangnge atau bacae? Ah, makkedai tau panrita, iyako kurangi ciddi tania sempajang. Jadi iyako mabbacani bawang de naringerang, de nakedo, iyanatu yaseng to massikkiri. Iyako maringerangni bawang de gaga baca, de gaga kedo, berarti to massikkiri. Iyako mabbacani bawang, arsana, iyako maringerangni bawang to tapakkoro. Iyako mabbacani bawang to massikkiri. Iyako garaka bawang tau garak badang. Jadi iyanengka paringerang, melo tu nakkeda tau panrita, natettongengngi lanroale nasaba pangkaukeng, nattokengngi ati nasaba keyakinan, naleppakengngi lila nasaba lapaleng. Jadi itu sempajang. Jaji itettongeppa, narekko engka paham makkeda iyatu sempajangnge ciceng cuku, ciceng cenga, tania sempajang itu, tapi tapakkuru'na sebenarnya. Matanre palanna. Karena zikir lari ke situ. Jadi, iyako engka tau tama masigi, na makkapajjammi, napasanre ulunna makkokko tiangnge, atau ko dindingnge makkoe, tapi iya tafakkur, iyako tafakkur, iyako tu sijang, masero lebbi naiya massempajang sunna sisebbu rakanna. Biasa appalanna itu ko massempajang sunna ki materru. Makanya jangan menghina orang ketika duduk di, oh, kuda balu masigi, maka dena aji, dena sempajang, mamakko bawang. Mungkin orang itu dekat komunikasinya dengan Allah. Sehingga dia tidak melakukan apa-apa menenangkan dirinya, tapi batinnya komunikasi tembus dengan Allah. Orang itu dinilai oleh Allah lebih tinggi daripada kalau orang sholat sunat 1000 rakaat. Jadi, de tu nasembarang, engka tu jalur pintas. Iyami ko maggosipi, de nalolongeng iyaro. Iya. Kemudian, itu ibadah khusus. Makanya, tau mangajie, maega appalanna lolongeng. Tau massempajangnge, mega, tapi tau tapakkoroe, yase. Makanya, engka sahabatna Nabitta matinro. Engka to ciddi massempajang. Tapi engka ilellisi okko pintue tuli mallolisu. Mallolisu pura sitama je nasibali napasorosi. Naita Nabitta makkeda maje nengka tau makalelleang. Pura sitama sorosi. Nabi mendekati, oh, ternyata ibellisi. Natanai, magi engka ko tu? Naseng meloka tama ganggu iyatu sahabatmu massempajangnge, tapi mitauka ko tu matinroe. Coba. Jadi, meloi ganggui tau massempajangnge, tapi mitau ko to matinroe. Mestinya sibalikanna. Melo ittama ganggu to matinroe, tapi mitau ko to massempajang. Tapi kebalikannya ternyata. Maka Nabitta aga namua mitau iyaro tau matinroe, iyaro tau massempajangnge. Makkedai Tirmizi, iyaro tau matinroe de napettu sisumpung atinna sibawa Puang Allah Ta'ala, natedde paringerranna. Sehingga nanti dia bangun, baru bisa saya mengganggunya. Iyanatu nakkeda Nabitta, tinrona tauwe narekko marisikkiri mui matteru gangka tadde paringerranna, maka itu dinilai ibadah di hadapan Allah. Sampai berapa jam dia tidur, moto'pi matu, begitu lamanya dihitung sholat. Itu kira. Tapi makkedai to panrita engka pajenne. Jadi to majjenne nappa to massikkiri matteru gangka tadde paringerrangnge. Siaga ettata matinro, sekottu narekeng Puang Allah Ta'ala beribadah di hadapannya. Maladde tini tau seta, tapi makkeda kita, magi pero to massempajangnge tini tau. Naseng iyaro to massempajangnge tuli kajili-jili. Nah, de namakanja paringerranna. Iyanatu nakkeda tau panrita pappikkie, pappikkie. Kan sering pahajikie. Yaseng itinrona tau panrita, naiya sempajanna tau bodoh. Narekko masalah diganggu syaitan. Tapi iyako masalah fadilah, lain lagi. Makito, makanya banyak kaidah hukum itu. Jadi upasangi. Makkeda, "Yulle ga mala maneng, Pak Ustaz?" Bisa. Kega ipakkegunai ri monrinna sempajangnge tapakkoro, biasanya di tapakkoro riasengngi iktikaf. Apa iya iktikaf e wedding mabbaca, wedding mangaji, wedding massikkiri-sikkiri, tapi qalbu yang tembus. Apa iya tu atie melomi je ipasisumpu. Iyako makkedai mabela macawe sibawa Puang Allah Ta'ala, de nengka namabela, idini mabela. Allah itu selalu dekat. Wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puang Allah Ta'ala lebih macawe ni ura ellommu. Cuma yang jauh itu adalah iman. Ko leppai paringerrangnge mabelai, tapi iya ko isumpungi macawe. Walengngi contoh, ini handphone, iya HP we, namo sicaweka sibawa iye, narekko de nasiruntu nomoro'na ni bel, tidak akan masuk. Atau salah satunya hilang jaringannya. Naibel namo sideppe de to nasisambung. Tapi namo mabela, narekko sisambungi jaringannya akan masuk. Begitu juga dengan Allah. Lokko atanna. Jadi sebenarnya idi mi mabela, tania Puang Allah Ta'ala. Itu kita pahami itu. Kemudian, igatta tama sempajangi. Narekko massempajangi tekega to yaseng mabela ko Puang Allah Ta'ala. Narekko ri lalenna sempajanna, de naliseri paringerrang. Baca di bawah. Makanya, as-salatu ma'al ghaflah, as-salatu ma'al yaqzah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaibah. Tellu sempajang. Kan engka ayat, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iya sempajangnge napaleppa tauwe pole perbuatan fahsya sibawa munkar. Tapi magi na berarti iya tu tau massempajangnge de napabbelleang. Iyako passempajangngi te de napaccodokeng. Iyako passempajangngi te de napaccecereng. Iyako passempajangngi te de napappajewang. Iyako passempajangngi te de nasisala bali bolana. Iyako passempajangngi tauwe tuli sabbara. Makkomogaro. Mega tau makkeda, "Matti anu Pak Ustaz, passempajang na makalasi, passempajang magala mesa itanana tauwe, passempajang na magala mappangewang, passempajang paccecereng." Sala ayae, de nasala ayae. Agai pale, sempajanna mi paressa. Nasaba iyatu sempajangnge narekko malampe ibacana, mega appalanna. Narekko bacana, malampe ibacana, maega appalanna. Narekko makanja iparingngerangnge, naruba akhlak. Makanya, narekko engka tau massempajang tapi paccecere de nabaruba sipa'na, tania bacana melo ikoreksi, tapi paringngeranna kurang. Paham itu? Taparessani aleta. Pada iya massempajang na tuli paccodo kamu de nabaruba, berarti makurang paringngerangngi ko to massempajang. Nasaba bacae lari lokki paringerrangi. Aga sana? Bacae lari lokki pahalae, paringerrangi lokki ise'na sempajangnge marupa akhlak. Makana tayaseng as-salatu ma'al yaqdah, as-salatu ma'al hudur, as-salatu ma'al ghaidah. Makanya dalam tasawuf itu ada empat. Iya ko makkedai gapla, gapla, yasengnge gapla, de sisa gaga. Engka metto to massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Salat tapi to engka iyaro. Oh, ningara maneng. Nappa maneng, oh, apa munasu matu, apa pakkanrena matu, bapakna manalko kan dewa anu. Ningara maneng iyaro. Iyana tiaseng as-salati ma'al ghaflah. Iya tau makketu, Pak, namo 50 taung massempajang, de' naberubah akhlakna. Magai? Paringerranna kurang. Tapahangi? Jadi itu tujuanna. Jadi aja takkeda napassempajang na tae makanja'ni, de'. Iyami makanja passempajang, makanja'e paringerranna. Makkeda kega napassempajang makanja, Pak Ustaz? Iya makanja, malampe na mega paringerranna. Tapi de' to tu gaga tau, Pak, massempajang de' nalesse paringerranna. Tette. Nasaba tellu agaga, baca, kedo, paringerrang. Tellu, baca, kedo, paringerrang. Na de' nulle pasukku. Jaji baca, lesse paringerrang. Jaji paringerrangnge, jallupai gerakangnge. Senrekangnge ro. Nah, begitu. Makanya na tau lino mo massempajang, okkoni tinromi gangka. Iya ko tau lino gangkani yaqdah. De' nulle dapi ma'al hudur atau ghaidah. Nasaba yang ghaidah itu adalah Rasulullah. Iyatu ampai makkeda Nabitta, "La ya'rifu la na'rifu," tidak mengenal. Ya Nabitta napura nakatabbere, degaga tau isseng. Nasaba sitembus memettui atinna, tembus lokko Puang Allah Ta'ala. Nasaba Nabitta tarima sempajang, tannia okko doccilinna itaro, kenri pale, ipatterru tama okko atinna. Sehingga ketika Nabi sholat itu tidak ada gangguan. Yoko idi, nappa ko doccilie, nappa tama ko akkalengnge, leipagguru lokko atie, sehingga mega nonroi tappangala. Nappani Nabitta, dena mega anu makalelleang nita, sehingga khusyuk dalam sholat. Yoko idi, itamana rupanna masalah. Iyatu ampai ye Nabitta nasuroki makkeda, ko to tudang ku wiring lalengnge, to mangolo laleng. Ku wiring watakkana engka tembok-tembok, mangolo laleng tudang. Aja to mangolo saliweng. Apa iya ko mangolo saliweng, itulah panah-panah syaitan yang dilepaskan. Pak, iya nengka tau lalo. Kan begitu. Sehingga kita diminta menghadap ke dalam. Apa iya ko to mangolo laleng, dena to maggosip. Apa deni rita tau lalo. Tapi engka ga tau mattembok-tembok mangolo laleng. Itu masalahnya. Kemudian, rewa kapema. Makkedai Nabitta, iyatu sempajangnge nassabari lau tanraiwi makkeda ummakku iya. Jadi, al-farqu bainal muslim wal kafir as-shalah. Iyami pallawangiwi kapere'e siba sellengnge sempajang. Berarti iya nassempajang tae sellengngi, iya ko de nassempajang kapere. Tapi iyaro kapere'e tabbagi dua. Engka yaseng kafir mutlak, ada yang kafir bukan mutlak. Nasaba iya ko aya'e makkedai, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi lasyadid." Jika engkau mensyukuri nikmat, maka kutambahkan, "Wa la in kafartum." Di situ ada kata kafara. Jika engkau mengkafiri nikmatku, maka ketahuilah bahwa azabku sangat pedih. Berarti sitongenna iyatu tau masekke'e kapere to. Iye. Aga yaseng kafir dari kata kafara, yasengnge kafara kaper, yasengki makkeda kaper buk. Iyatu kaper pattutu. Jadi iyatu bo'e engka pakodi'na. Pakodi'na bo'e yasengngi kaper buk. Iya ko makkeda kae kafir berarti anu nasubbu. Nah, iyatu tau sekke'e nasubbu dalle'e. Makanya yasengngi kapere. Tau ce mappassu sakka termasuk sebenarnya kafir. Tapi di situ bukan kafir mutlak. Makanya tau panrita pappikki dua pandangan. Makkedai, Narekko engka tau de nassempajang, nasaba nangga memang ti sempajangnge de nawajib, maka dia kafir mutlak. Aja lalo massempajang ko matu. Lemma babanna. Selesai urusan. Mu imang aja na tau milodong. Ko nanggai sempajangnge de nawajib. Tapi iya ko engka tau de nassempajang, tapi tetap nangga sempajangnge wajib, makuttu toni hampai de najamai. Naseng aga je reppa, kero galungnge kabo, to melo lo malanra, kajero balu-balu de nasiat. Maka orang itu bukan kafir mutlak, tapi yasengngi orang fasik. Yasengnge tau fasik, selleng madosa loppo. Iya tau makketu masih disolati ketika dia meninggal. Nasaba tahitu mopi selleng. Makkedani nasempajang, makuttu ni paja nasempajang. Maka dia orang fasik namanya. Tapahang ya? Jadi, de na iya manenna tau de nasempajang, de na sempajang je. Makanya sebenarnya, biasa tu ya Allah, ya ko engka tau mati bunuh diri, kan otomatis dilaknat. Ya ko engka melo massempajangi iyaro, aja na napuimang. Puddoja na tasuro lao. Iya. Magai. Kan begini, makanya Nabi itu pernah diminta mensolati orang yang berdosa besar. Nabi tidak mensolati, tapi dia menyuruh orang lain. Magi Nabitta, nasaba mapeddi ulu malaeka'e. Ko Nabitta massempajangi, nasaba itarima doanna. Makkeda malaeka'e, manessa je tau isa narakangi, tapi makkeda malaeka matu, na Nabitta massempajangi. Ida, makanya Nabi tidak solati, nasaba malaeka'e na mapeddi ulu. Iyanatu nakkeda tau panrita, narekko engka tau masala mate, aja na napangulunna kampong massempajangi. Alenni iyatu kullu-kullu iya ko tu, he. Bettuanna tau biasa na, he, ko na, sempajangi. Makkeda malaeka ko millau doang, ya, tidak mampang. Iya ko ulama yang mendoakan, bisa saja juga menjadi hukum. Makkeda, oh, de namariraga ko pabotolo, ko makkoro nasempajang matopi ulamae. Makanya dari situ kadang ulama mengatakan, ketika dia dipanggil berat, karena jangan sampai menjadi masalah hukum. Ini penting. Jadi, de niassempajangi sare. Iassempajangi makkita tau. Kan begitu. Nah, makanya ada ulama kita mengatakan harus juga dipilih. Iyanatu ampe tomatoatta riolo makkalimang, katte, doja, bilala. Itu ranking turun ke bawah. Biasa tomatoa yang bilala siba doja. Iyatu pukkatte siba puima biasa malolo-lolo. Magi na malolo-lolo iyaro nasaba engka haddesa, iya ko purai mappaccuru tauwe, de no di mappasuru. Ko engka tau mate. Iya ko puraki mappaccuru, aja tappasuru. Tapahami? Iya ko malolo manengngi imangnge, natakko pura berhubungan dengan istrinya, naisuro mappasuru tekkoni. Makanya makkai tau matoa, nappa nala pembantu imam. Nasaba iya ko tau matoa, la haula wala quwata illa billah. Sehingga dipastikan de mungkin. Nah, engka wettunna dipake. Begitu caranya ulama mengambil kaidah supaya bisa aman. Tapi iya je ko masyarakat tamakkokkoe mega metoni masalah. Tapi itu kan maraja-raja ko di. Ha? Engka? Itu kan massoro-soro? Alhamdulillah. Itu kan mega pemali? Ha? Sebenarnya iya pemali, Pak, parellu to tapahang. Iyaro tau panritae riolo makkedani pemmali, de nakkeda haram, de nakkeda makruh. Nasaba mitau ko salai. Iya ko makkeda haram berarti harus ada dalil mutlak. Iya ko makkeda makruh berarti bertentangan dengan sunnah. Pai pesannya makruh, iya ko sunnah de itu makruh. Tamaki masigi e, aja itu tetap riolo makruh karena sunnahnya dahulu kaki kanan. Puraki massempajang sering massempajang sunnah itu makruh karena sunnahnya sholat sunnah. Kan makkiro. Jadi biasanya makruh kebalikanna sunnah. Iya na de tapigau sunnah, tetap makruh iya tu. Iya ko minum dengan tangan kiri, makruh karena sunnah pakai tangan kanan. Minum ini tak bismillah, makerro karena sunnahnya pakai basmalah. Kan makkitu. Meloki matinro de tak jenne, makruh karena sunnahnya berwudu. Makkitu. Jadi yasengnge makruh adalah tidak melaksanakan sunnah. Kalau menolak sunnah, beda lagi. Itu. Oke. Jadi makerro sitongenna itu. Masuk masigi aja tetap kepala yolo. Makerro itu karena sunnahnya dahulukan kaki kiri. Kan makko itu. Tapi mega tau, Pak, selain sunnah, bid'ah. Tania makruh. Ini sunnah, selainnya bid'ah. Nah, ini masalah. Karena hukum ditarik hanya sunnah dan bid'ah. Disempitkan, padahal lima. Wajib, haram, makruh, sunnah, dan mubah. Walaupun engka dalam usul fikih itu tidak ada mubah. Semua sunnah. De'gaga mubah ko dalam usul fikih, mage nasaba makkeda orang yang tidur saja itu bukan mubah. Jadi tau matinroe termasuk sunnah. Mage nasaba tarkul haram. Apa iya na matinro te de'gaga napigau dosa. Madosa ka tau matinro? De, tau massempajangnge pa wedding madosa. Narekko massempajang tu kita gini-gini, tapi pada kajini yang mabolong. Karena sajini yang madosa, tapi tau matinro de. Mannenna ka tau matinro? Mappikiri sara tau matinro? Ah, dari situ ada yang mengatakan, tidurnya orang berpuasa ibadah. Okko Indonesia dipake, okko Arab Saudi dipake. Okko Indonesia. Jadi, tinrona tau mappuasa ibadah, nasaba iyako de natinro mega dosana. Maggame, manontong okko magani. Iyako ko matinro ya aman, nasaba dega dosana tau tinro. Makkiro, tapi aja tosi tamatinro lettu buka tai. Ini. Kemudian, rewe, Pak. Jadi, iyaro sempajangnge makkedai Nabitta mukhul ibadah. Sebenarnya ulunna, ulunna pakkasiwiang. Iyako ulu, engka ga tau, ko engka tau mate, Pak, na dega ulunna itanrena. Bisa, bisa tanrena indo kajena kita. Atau ajena kita iyani. Tapi iyako ulunna, oh, iyani. Makanya Nabi mengatakan, "Saya mengenal umatku ketika dia sholat." Sama dia ini kemudian tentara orang yang sholat. Itu apa yang makkeda sempajang lalo, aja lalo na de tassempajang. Apa iyako mateppa mopi engka Nabitta sempajang. Makkeda, de aku je, aja na tau rusu. Makkeda, de bisa dibacana, Pak Ustaz. Maka gampang. Niga de bisa massempajangi. Tasuro ko nia kabur. Kaya itu sempajangi wajib, wajib lima. Ko baca. Allahu Akbar, Fatihah, syahadat, salawat, bere salawat. Yang itu wajib. Ubaca Allahu Akbar, takbiratul ihram, Fatihah, syahadat, salawat, bere salawat. Engka tau de napala iya limae. Engka tau de napala iya Allahu Akbar atau Fatihah. Makanya ko engka tau, Pak, de massempajang, na de makkeda de wissengi, iya bana tasuro. Allahu Akbar, langsung baca Fatihah. Doa iftitah itu sunnah. Iyaro nia'e, akkeda mani, wakkate massempajang loro patanrakang na Puang Allah Ta'ala. Pak, kata biasa, Pak, Rasul massempajang, 77 taung nappa massempajang. Apa iyaro napake cicca cuku, cicca cenga na jaji. Nasaba namo raka'na, nasaba Pak Ustaz itu bisa dikasihan itu, loro siang sudah, dua kali makan jam. Nasaba, yo, pokok maki itu menyaman, tapi pokok diri na monro. Ko lisunna monro mabbere jama. Tapi ente nakurana asal itu monro nia. Kamagi nasaba makkarama iya ko meka massempajang. Idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Allah. Pakai dulu nih. Iya ko meloki mani padakwa karawani wakkattai maccori sempajang na jamaah imam. Coba, aja na tabaca usolli farda sholati zuhri nasaba de tapahang, tapi aja mungkin matteru. Akkarabani wakkattai maccio majjama sempajang, sempajang na jamaah itu imam. Allahu Akbar. Apa akka mungkin ya imam? Aku bani lo. Nasaba bacana magampang. Allahu Akbar, Fatihah, sibawa ko roko ki, roko bani aja na tabaca, de tapa. Toko pole roko e wajib. Jadi itu gerakan yang wajib, bacana sunnah. Jadi ko roko ki na de tabaca, akhirnya bawani. Iya ko tokkoki pole roko e, de'gaga apa, aja na gaga. Nasaba iya maneng itu wajib, bacana sunnah. Sujuki, wajib sujud e, bacana sunnah. Duduk di antara sujud makkoto, tahiyat pammulangnge sunnah, tahiyat paccappurengnge wajib. Okki lalenna tahiyat dua ni wajib, syahadat ni siba salawat. Cuma iyatu salawat, salawat paccappurengngi naseng salawat Ibrahimiyah. Makanya baca kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Lettu fil alamin innaka Hamidum Majid. Makanya namo makkeda bami, Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Pakaki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum. Asal iyatu. Maka kau pakai tau de napala ero. Narekko melomi mabbilang wajib. Pada ko to manre kecap ni siba nanre pute. Dega pakkareana. Ambillah yang paling sempurna kalau mampu. Mega bacana tu. Allahu Akbar kabira, Allahumma barik baik, tabarak. Maega ladde 10 pada ittita. Siaga tapala? Hah? Cidi. 13 de tapalai. Rabbana lakal hamd, Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakan, Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wal ard. Engka to baca tu. Makanya bermacam-macam. Jadi taggurui maneng. Engka tau pandita pake. Yako Allahu Akbar kabira napake Nabitta narekko massempajang benni. Yako Allahumma barik baini napake Nabitta ko massempajang parellu. Engka to makkeda sibalikanna, idi mani bawang. Yang penting katapala. Yako de katapala aja. Nah to langsung Fatihah, Fatihah lagi. Makanya yako engka tau de nisseng massempajang, Pak, tasuro bani lo mabbejama. Naseng namo Fatihah de to apala, magampang, accoba de Pu Imang. Iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Selesai urusan. Mana magampang ero, Pak? Makanya kadang-kadang orang berat. Nasaba male, iya ko pura muita jama sempajang, engka tapertanggungjawabkan. Makkedai Nabitta, ummaku memang mui. Tapi iya ko de nassempajang, manrasa. Paham ya? Mita jama lalu. Engka to tau, Pak Ustaz, makkada tu nomor lalinrona de kana lolong, ko de napaham bisa nassempajang. Oh, bicara bola ronda ini. Rata-rata tau mabbicara makkitu tau de nassempajang. Sappani poli na melo nasibawang. Iya, tasappani tadi. Makkeda dulu kata presiden, kira-kira kata makkada tu nomor lalinrona de kana lolong. Kodami makkada tania tapi palolong aku engka bawang. Engka tu kongka daripada diraga. Masyarakat dia, Pak, ya kongka kepala desa pertama laporan, dia langsung dititta diperiksa jolo. Yo pokoknya laporan langsung dititta. Ya nengka tau massempajang, engka muparessa, ya pokoknya dijama langsung jalo kata itu kami itu. Walaupun nanti ada hadis, yang penting masyarakat tadi itu saya kami surga. Tapi munri. Munri. Ini masih kita munri. Oh, munri lah. Iya. 20 taung ipacuru ke neraka, termasuk de nassempajang subuh ciceng. Jadi, ko engka tau de nassempajang, Pak, na pura mo massahada, na yakini sahada, insya Allah tama suruga. Tapi iyaro tamana suruga munri tu. Apa siesso mi de nassempajang subuh te, 20 taung ipacuru ko neraka, itu mani rating, siaga kali itu. Ko meki macapa, itu di bawah. Tau ipacuru lagi bukkare cedde pintunna suruga, naipatama pajjellona, naipacuru nappa igetteng, naitanai. Makkeda maga peddina, degaga nikmat nengngerang wettunna tuo ko lino tebbu maneng, onro rejjinna iyaro ipatama pajjellona cedde, apalagi ku ipacuru di dalam. Idi mani bawang, iya ko caki jamani. Tatajeng iyaro. Tapi yang terakhir, upasengi, makkedaka onna engka paringngerang laleng sempajang, engka baca, engka kedo. Iyaro kedoe manfaatnya luar biasa. Iya ko yakka limae, tabbukka jari-jarinna jantungnge, tulang balikat memutar 80%, sehingga ketika di situ jari-jari jantung terbuka, pernapasan itu bagus. Kemudian, iya ko maddaka ete sitenre iye antara energi positif dengan negatif, itu membuat energi tubuh itu stabil. Kemudian, iya ko rokok i tauwe, maka akan tertarik turun ke bawah ke otak. Pada saat orang sujud, yaitu ampai ko sujud te, mariawai ulunna na jantungna. Kenapa? Karena di situ akan lari ke situ. Yaitu ampai nana biccu e, iya nadaki 4 taung 5 taung umurunna, maka liccuani. Maccure, maccua, nappa mo ulunna nappa ulunna menre. Makkedai nenena, millau diaji. Padahal itu adalah isyarat langsung bahwa untuk cerdasnya anak begitu. Nasaba engka ko otak e, iya ko nagessai darah, itu akan cerdas. Na iyani ko suju'i, nalari lokko ro darah. Tapi yang de to suci tidak akan pergi ke situ. Itulah sehingga orang yang bagus sholatnya, maka dia akan cerdas. Makkiro, majami ko tuli pakkaliccuai tauwe. Tapahangi? Itu intinya. Makanya mudah-mudahan pasang ibu nasaba iya je tu sempajang engka to tu solangi. Makkega solangi. Sisalai kede nasewa ada padana mabbali bola na lima tellung essoe, manrasa, ya sakaro ko nabitta. De to gaga tau sisala koe. Ha? De to gaga, Bu? Mega to je tu nasa de to sisala, Pak Ustaz, de tu siattekang sappisanna mo. Itu, ini penting. Apalagi biasa gara-gara politik, iyana pemilihan desa tae na tania pada-pada calon, tania anggota. Ini makko papa. Anggota dewan, selesai ni jabatan anggota dewan itu lima pangewa mopi ini. Tau lolongeng kadera sibawa gaji, idi lolongeng bombe. Iya, kan itu to makkoro. Itu juga susahnya pemilihan langsung, nasaba masyarakat kita belum dewasa. Tidak sama Amerika. Satu keluarga kadang beda pilihan, tapi kembali selesai. Yo pidi de, tuli mapeddi isi. Makanya tuli makkadaka, ya ko menre tau tadukungnge, pada-pada mukki tu, nasaba iyaro watakkana nola tau iya matu yola. Dena to makkeda messeki ko dena de pegawai itu denrani ko bola ya. Dena ko. Jadi aja na tappangewang. Pemilihan itu adalah ketika berpersoalan hati nurani. Makanya dia ukur iya naro pada ko to pitte waju-waju ibu-ibu majelis taklim, tapi engka to tu makkeda makanja ko to sibawa, nah, itu tidak masalah. Tapi aja tapasala itu narekko de to sibawa ini. Pada mati ibu-ibu, engka saraganna maballo mabbalo-balo, engka to mapute, engka to maridi, engka to ores, engka to pi, maega rupanna. Apa iya ko meki pake manengngi manci palangi wajujutta tu. Makko mati itu kehidupannya, Pak. Saya kira ini penting kusampaikan ini kesimpulan. Wala engka ciddi aga-aga melo pasangangi, makkeda iya ku sempajang itu kuncinna onna. Tapi kita harus butuh ibadah tambahan, termasuk doa, termasuk zikir, termasuk bacaan Al-Quran untuk menutupi. Pakai ki ibadah tambahan. Makanya pege passidekka, baranna-baranna passalama. Makko mati tu pabbalu-balu. Magi pabbalu werre e nabalu gola kessi sibawa tarigu, mabbalu tui masako, balu tui, makkega rupanna nabalu. Makkedai baranna tarala. Telloi massempajang, purani massempajang, magi monro massikkiri, magi monro millau doang, monro mangaji, baranna namasei Puang Allah Ta'ala. Apa eko engka tau purana mabbere selleng luppa'na massu, anak macone bellisi iyatu. Kama kita naluppa tama, purana mabbere selleng imangnge luppa'na massu, iyanatu anak macone bellisi. Nah, nasaba magai, ibellisi nautusu anakna lokko. Makkeda sappa iyaro nengka mabbere jama, makkeda te, Allahu Akbar, Allahu Akbar, nampa tekko. Iyana aku la ilaha illallah, tapi tu malagas. Mangolo saliweng ni sandala. Purana mabbere selleng macca, paluppa massu. Ah, itu anak macone bellisi. Ya, ko meki tikkengi, langsung tatikkengi itu. Makanya penting sampaikan, harus ada ibadah tambahan. Makitu. Tapi penutup ada wirid walini. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin saya sampaikan, membaca basmalah 21 kali, terhindar dari pencurian, terhindar dari gangguan jin dan juga guna-guna, kemudian tidak akan terkena kebakaran. Kemudian membaca basmalah 41 kali, itu ditiupkan di telinganya orang yang pingsan. Ya, ko engka tau marenna, dengan izin basmalah, tabaca ke 41, okko docili tau, nappa tabaca to okko docili riolo, sadar dia. Itu dalam kitab Hasinatul Asrar. Kemudian, iya ko ibacai 786 dan dilakukan selama 40 hari. Iya ko engka agaga ibalu nacia tarala, mibalu, oto mibalu nacia tarala, bola mibalu nacia tarala, iya tu tamalkan. Insya Allah itu akan laku. Iyatu napake te mappalaku. Iya ko engka tau sappa jodo anak dara cia laku, iyatu tipake. Iya ko janda de wisseng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.